Oke, berikut ini adalah konsep seni. Konsep seni Mekamato Movie. Guys. Ini penting ini. Oh, ini Amato ya. Amato dan Mekabot. Selain dari pakaian casual, Amato turut mengenakan seragam silat tradisional di dalam Mekamato Movie. Semasa Bapak latihan bersama Babak bersama Tokusah. Jadi ya, Mekabot juga, walaupun reka bentuk watak Mekabot telah berubah beberapa kali semasa proses pembangunan, namun warna atasnya yaitu merah tetap dikekalkan hingga ke peringkat akhir. Jadi meskipun dari prosesnya banyak perubahan ya desain dari Mekabot ini, tapi warna merah tetap dipertahankan gitu ya. Ini Mekamato, sekilas mirip Iron Man. Suit Mekamato gabungan Amato dan Mekabot direka berunsurkan high-tech dan futuristik. Wajah Mekabot muncul di bagian dada suit tersebut, membolehkan dia bertutur secara langsung dengan Amato. Mechanize. Setiap objek yang dimekanize oleh Amato tetap mengekalkan bentuk asal objek tersebut. Contoh gambar pintu kendaraan yang dimekanize menjadi perisai canggih. Ya, ini dia. Contoh mechanization yang lain yaitu kipas rotor helikopter menjadi senjata dui bilah dan exhaust kendaraan menjadi meriam laser. Ini knalpot jadi meriam laser. Ini, nah ini tisu gulung ini. Tisu gulung jadi bom ya katanya. Ini pel lantai menjadi senjata. Ini becak. Mekabot juga mempunyai mod kendaraan seperti Mecha Becak di dalam Mekamato Movie dan juga papan luncur Mecha Server di dalam CCTV. Ya. Semasa di peringkat awal pembikinan, Amato dan Mekabot akan bermekanis menjadi suit Max Mana ketika pertarungan terakhir mereka menentang Grakakus. Akan tetapi rancangan tersebut diubah pada saat-saat akhir dan digantikan dengan Mega Mekamato. Oh gitu. Suit Mekamato juga boleh muncul dalam berbagai jenis, variasi, dan rupa bergantung kepada jenis barang yang digunakan semasa mechanize. Setiap versi mempunyai fungsi yang unik. Ini dia Mega Mekamato ya. Size tidak menjadi penghalang. Mekabot telah mechanize dengan objek yang lebih besar seperti Mega Mekamato yang bergabung dengan sebuah helikopter. Mantap ya. Tiga Max Mana, nah reka bentuk dan pakaian Tokusah, Enchi Aman dan serta Datuk Bandar Andi mencerminkan tiga perspektif profession yang berbeza. Guru silat, ahli korporat, dan adat bandar. Ini dia desainnya. Umur sekitaran 40-an ini. Max Mana Gen 1. Suit Max Mana senantiasa berevolusi bergantung kepada tahap AI yang senantiasa belajar dengan setiap penggunaan. Suit ini mempunyai variasi senjata mengikut kesesuaian pemakaiannya dan dipadankan dengan gadget canggih yang digunakan. Oh, ini beda-beda ya. Kebanyakan gadget canggih yang digunakan Max Mana mempunyai unsur-unsur Nusantara seperti drone berbentuk wow bulan dan bom berbentuk gasing. Max Mana Gen 2. Teknologi suit Max Mana dibangunkan dari logam Sevarium yang hanya boleh didapati dari serpian komet dan juga meteor. Variasi senjata tangan yang digunakan Max Mana turut bercirikan Nusantara seperti keris dan juga parang. Ini desainnya Gen 2. Topeng Max Mana Gen 1 ini. Topeng Max Mana Gen 2. Max Mana mempunyai dua lapisan suit. Lapisan pertama merupakan suit asas sebelum suit perisai Max Mana dipakai di bagian luar. Pian ini, pian. Pian yang juga anak kepada Enchi Aman senantiasa kelihatan bersama gadget-gadget mahal serta didampingi oleh seorang bodyguard.
Abang Bob. Dan Cik Aman juga sering mengupah 2 orang profesor untuk membantu Pian dalam kerja rumahnya. Mara. Meskipun berkursi roda, Mara senantiasa kelihatan hip dan trendy. Mara senantiasa kelihatan memakai font kepala bertelinga kucing walaupun tiada sesiapa yang tahu apa yang didengar melaluinya. Deep merupakan watak geek yang gemar bermain video game dan retro. Pakaian Deep juga menggambarkan hobinya dengan warna-warna berunsur retro dan juga logo pixel pada t-shirtnya. Abah dan Umi. Rakaian pakaian Umi berdasarkan busana kebaya yang bersinonim dengan masyarakat Baba dan Nyonya di Melaka. Bula dan Billy. Bula dan Billy bukanlah pembuli yang biasa dijumpai. Bula merupakan seorang pelajar yang pintar, dan Billy merupakan seorang orang kuat di bawah arahan Bula. Ini rekan awalnya. Raffi J. Seperti film dan CD TV terbitan Monster yang lain, Nikmato Movie mempunyai berbagai watak berbilang kaum yang menjadi latar belakang kepada Kota Clear. Ini Ibu Mara nih. Ini host TV Pak Kamis, Pak Sasa. Ini Pak Sasa. Pak Senin. Senin, Selasa, Kamis artinya. Cikgu Jenny. Pelancong Anna dan Sam. Brother Beca Boys. Ini dia. Ini siapa ini? Amato dewasa. Ini dia. Boboiboy kecil. Grakakus. Grakakus merupakan watak jahat utama dalam Nikmato Movie, seorang jenderal perang yang taksub mengumpul power sfera jenis armor demi menjadi seorang jenderal digeruni di galaksi. Grakakus. Grakakus menggunakan power sfera sebagai senjata utamanya. Wirebot di lengan kanan Grakakus berkeupayaan mengeluarkan kabel logam yang boleh merubah bentuk mengikut keperluan. Konsep asal bagi Grakakus menampilkan beberapa mod serangan bergantung kepada jenis power sfera yang digunakannya. Power sfera keren-keren ya. Berubah jadi ini dia. Keren. Grakakus Wing Mode. Kayak Gundam ini. Wing Mode. Tentara droid. Power Sfera. Volt Robot. Wirebot. Rocket. Rocket merupakan salah seorang jago di arena tempur penjara angkasa. Berkeupayaan untuk terbang dan menyerang dengan senjata roket. Reka bentuk watak ini sinonim dengan namanya sendiri. Rocket ya. Ini mirip ini nih, Kamen Rider apa namanya? Ya mirip roket ya. Mechanaut. Ini dia nih. Yang tuan Mechabot sebelum Amato. Bagogo. Terdapat juga beberapa makhluk asing yang muncul di dalam Nikmato Movie, antaranya adalah Naut, tuan lama Mechabot, dan juga Bagogo, si penjual Balkon. Naut namanya. Konsep latar belakang, Bandar Kota Hilir. Sungai Hilir diinspirasi dari Bandar Hilir, Melaka. Kota Hilir merupakan sebuah bandar yang terletak di muara Sungai Hilir. Mantap ini. Seni bina Kota Hilir. Kota Hilir adalah bandar yang menggabungkan unsur teknologi dan juga budaya, di mana rekaan seni binanya melambangkan masyarakat berbilang kaum yang menghuninya. Jembatan Seri 2. Jonker Street, Red Building.
Menara Destar. Konsep Menara Destar diinspirasikan dari Tengkolok atau Destar Melayu yang dikenali sebagai Dendam Tok Sudah. Bangunan ini adalah gabungan elemen modern, futuristik, dan juga tradisional untuk disesuaikan dalam konsep animasi. Pejabat Encik Aman. Ini dia. Pusat Operasi Maksmana. Menara Destar juga merupakan pusat operasi rahasia Maksmana. Ia terletak di tingkat paling bawah bangunan tersebut dan dilengkapi dengan berbagai peralatan canggih dan berteknologi tinggi. Ini dia nih, markas Maksmana. Ternyata di gedung Destar juga ternyata. Makmal Encik Aman. Kayak Iron Man bener ini. Bilik senjata Maksmana. Amato Garage Interior. Rumah Amato terbagi kepada dua bagian. Bagian kediaman dan garage di mana Amato menghabiskan masa dengan proyek reka ciptanya. Kampung Hilir. Kampung Hilir yang terletak tidak jauh dari kota Hilir merupakan sebuah perkampungan nelayan yang bercirikan tradisional dan lebih sederhana. Paksa menetap di perkampungan ini di mana rumah dan gelanggang asratnya terletak di pesisiran pantai. Jadi ada kota Hilir, ada kampung Hilir. Sekolah Kota Hilir, nah ini sekolahnya. Hospital, penjara angkasa. Penjara angkasa merupakan sebuah penjara dengan tahap keselamatan tertinggi yang dibina untuk menempatkan robot penjenayah dan berbahaya. Penjara angkasa. Kayak stadionnya. Patik Arena. Kapal angkasa Grakakus. Keren nih. Konsep dalaman kapal angkasa Grakakus. Mantap ya. Grakakus menyimpan koleksi power sphere di dek utama kapal angkasanya. Ia diletakkan di atas sebuah rak khas seperti trofi, dan satu ruang pada rak tersebut dikosongkan untuk power sphere idaman Grakakus itu Mechabot. Beberapa tahun kemudian, rumah Amato. Ciu boom. Grakakus kena hempap dengan kapal angkasa dia sendiri. Padan muka Grakakus. Ini boboiboy ini kan. Mechabot menggerakkan badannya. Bestnya cerita ayah jumpa Mechabot. Ayah, saya pun nak power sphere sendiri, macam ayah dan Mechabot. Dah lah tu, jom makan. Alah, boleh lah ayah. Boleh lah. Aisyah, yelah, boleh. Boboiboy nak warna apa? Amato mencari power sphere untuk Boboiboy. Kuning. Ini dia nih, kuning ya. Amato letak mechanizer di atas meja setelah menghantar pesanan. Tapi lama nih, kena tunggu kabel besar dulu. Tak apa, Boboiboy sanggup tunggu. Pesanan akan dihantar ke Tapops. Tetapi selesai. Jadi bagian yang paling sedikit mengejutkan ya, dan yang cukup dramatis ialah bagian waktu Amato pertama kali bertemu dengan Mechabot ya. Nah, jadi secara tidak sengaja ya, ternyata si
Amato ini dia bertemu dengan Mechabot pada saat dia pulang dari rumahnya si Pian ya. Jadi waktu dia mau pulang dari rumahnya Pian balik ke rumahnya, tiba-tiba dia melihat sebuah benda angkasa ya jatuh tidak jauh dari tempat dia berada. Kemudian dia datangi tempat itu dan dia akhirnya bertemulah dengan Mechabot ya. Kemudian setelah dia bertemu dengan Mechabot, nah kemudian langsung dia berhadapan dengan Kroket ya, robot roket gitu ya, kroket gitu ya, yang sangat berambisi untuk mengalahkan si Mechabot tadi gitu. Kemudian yang mengejutkan juga dari komik ini ya, ternyata Mara itu tuh dia itu murid pendatang gitu ya. Nah, jadi selama saya menonton serial Mekamato ini, saya berpikiran kalau Mara itu tuh memang udah ada di sekolah itu gitu ya. Ternyata bukan gitu ya. Ternyata dia adalah murid pindahan dari sekolah lain gitu ya. Dan pada saat movie itu diperlihatkan kalau dia pindah ke sekolahnya si Amato dan si Pian dan Deep tadi gitu. Dan yang mengejutkan lagi adalah ini ya, ternyata Max Mana itu ada 3 orang ternyata ya. Nah dulu saya pikirnya cuma satu orang gitu ya, yaitu Toksah gitu ya. Ternyata ada 3 orang ternyata Max Mana itu, yaitu Toksah, Enci Aman dan Datu Andi ya. 3 orang gitu ya ternyata gitu ya. Yang menjadi Max Mana nya ada 3 orang ternyata. Benar-benar di luar dugaan ya. Saya juga gak menyangka sih kalau ada lebih dari 1 orang Max Mana gitu ya. Dan di sini juga diperlihatkan tuan si Mechabot sebelum Amato gitu ya. Ternyata di sini ada juga ya tuannya si Mechabot tadi sebelum Amato ya. Jadi namanya adalah ini orangnya Mechanaut, berarti namanya Naut ya. Setelah bergabung dengan Mechabot jadi Mechanaut jadi ini kalau secara visual bagus ya komiknya, dari segi konsep seninya, gambarnya keren ini ya. Saya berharap nanti bakal ada versi komik dari Mekamato ini ya. Selain dari Boboiboy Galaxy nanti juga ada kalau bisa sih versi komik dari Mekamato ini gitu ya. Oke, jadi sekian dulu video kali ini. Kita sudah membaca ya komiknya hampir 1 jam lah kira-kira ya. Dan buat teman-teman yang belum nonton filmnya dan belum mau kena spoiler, nah jangan dulu berarti membeli komik ini gitu ya. Oke, sekian dulu video dari saya. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.